Motseni o fetsa go bulela Mmakhibidu pelo ya gagwe. O mo boleletse maikutlo a gagwe. O itsisitse Mmakhibidu mokgwa o a mo ratang ka one. O buile sentle tota. O tla fiwa karabo ya gagwe motsotswana mongwe le mongwe jaanong. Mmakhibidu o mo lebile. Motseni, wa re o rata mang? Nna Mmakhibidu. Mmakhibidu o botsa ka kgagamalo. O buela ko godimo. Batho botlhe mo ofising ba mo utlwa. Lentswe la gagwe le tletse bogale le lenyatso. O nagana gore o ka ntirela eng? Mmakhibidu wa botsa gape. Motseni o tla re o didimala fela. Mmakhibidu o mo tlogela teng moo. O a tsamaya. Motseni o mo lebile fela. Ka nako eo, go na le batho mo ofising ba ba setseng ba simolotse go tshega. Le gale tsala ya gagwe ya mo atumela. O lekile monna, se hutsafale jaana. Ke a leboga bokao. Motseni o leboga tsala ya gagwe. Ke itirile semmatla tota. Motseni o tswelela pele. Bokao o mo kgalemelela mafokwana. Monna, tlogela go bua matlakala. Dilo tse di re diragalela letsatsi le letsatsi. Batho ba ba tshwanang le nna ba di tlwaetse. Ga di re tshose. Re ka ya go dira tiro jaanong. Tlogela go ikobonya monna. Motseni o utlwa mafoko a tsala ya gagwe. Ba tsamaya mmogo go dula mo fatshe. Mo tseleng ba feta Mmakhibidu le ditsala tsa gagwe. Ba khikitega fa Motseni le Bokao ba feta. Motseni o batla go tlhalosa, mme Bokao o a mo thiba. Ba fitlhile jaanong mo tafoleng ya ga Motseni, ebile o dula fatshe. Bokao o a feta. Tafole ya ga Motseni e mo thoko ga tafole ya ga Morongwa. Morongwa ke mosadi yo montle. O ikokobeditse. O dira ka natla. O itsege ka bopelontle ba gagwe. Ga a bue thata, mme mo nakong e o leka go gomotsa modirammogo wa gagwe. Ke kgwatlile dikuku gompieno. Morongwa o bontsha Motseni dijo tsa gagwe. Sefatlhego sa ga Motseni se a bososela ka gore o rata dikuku tota. O ka tsaya. Morongwa o mo fa tetla. Leano la ga Morongwa le a dira. O kgona go faposa mogopolo wa ga Motseni. Ba simolola go tlotla ka ga go baka. Ba rata go baka ba le babedi. Ba tlotla, ba tshega, ba ja mmogo. Nako e tsamaile ba sa e bone. Motseni o lebetse tsotlhe. Ka bonako, nako ya go tsamaya e fitlhile. Motseni ga a batle go nna a le nosi. Ga a batle go nagana ka ga Mmakhibidu. Ka jalo,
o kopa bokao le morongwa go ja dilalelo le ene go ga gagwe. Bokao o nagana nakonyana, a be a gana. Lekgarebe la me le ntsholofetse, wena tia, o tla siama. Motseni o leba morongwa. Morongwa ga a gane mme o nagana gore ba ye ko lefelo bojelong e seng go ga motsei. Ba dumalana. Go na le lefelo le ke le itseng, re ka ya dinong ko teng. Ba dumalana gape fa morongwa a fetsa go bua. Motseni o batla gore ba eme pele, gore Mmakhibidu a tsamaye. Ba eme, morago ga nakonyana, Mmakhibidu le ditsala tsa gagwe ba ne ba tsamaya. Re ka tsamaya jaanong, morongwa o bolelela motseni. Ke tla kgweletsa ko pele, o tla ntshala morago. O tswelela pele. Go diragala jalo. Motseni o sala morongwa morago. Pharakano e masisi ya batia. Le gale ba feleleditse ba fitlhile. Ke la ntlha ke tlamo. Motseni o bua a ntse a keleka lefelo. Le iphitlhile lefelo le, ke sone ke le ratang thata jana. Morongwa wa araba. Ba eme mo koloing ya ga morongwa. Ba simolola go tsamaya mmogo. Mo kgorong go na le mongwe yo o emetseng go ba thusa. Dumelang, lo amogetswe. A le tla rata tafole ya batho ba babedi? Era, tafole ya batho ba babedi. Motseni wa araba. Morongwa o batla go itse. A le na le tafole montle? Nka rata go dula montle. O ka bo a itsitse. E rile ba santse ba iketlile go tsena Mmakhibidu. O tsamaya le ditsala tsa gagwe, megatla ya gagwe. Seatisi le Neo ba rata go sala Mmakhibidu morago, gongwe le gongwe. Ba dira jalo ko tirong le mo loagong. Le jaanong, ba na le ene go tla marekelong. Ba ne ba tlile mo dishopong tse di gaufi le lefelo bojelo. Mmakhibidu o fologile le seatisi. Neo o setse. Mmakhibidu a be a bona motseni le morongwa ba tlotla, ba ja mmogo, ba itumetse. O simolola go tenega. Seatisi o gakgametse. Goreng o tenega? Ka gore o ganne motsei ya kere. Seatisi o a botsa. Mmakhibidu ga a mo reetsa. O tenegela pele. Ga a rate se a se bonang. Ke eng tsala yana? Seatisi o leka gape. Gongwe o tla arabiwa lekgetlo le. Ga go jalo. Mmakhibidu o a bela. O gwantela ko lefelo bojelong. Seatisi o leka go mo thiba. Thiboga! Mmakhibidu o laela tsala ya gagwe. Bothata ke eng? Bua! Seatisi o botsa tsala ya gagwe.
Mosimane yo wa ntlwaela, Makhibidu o supa motseng. A o raya motseng, o go dirileng? Seatisi o batla go itse. Makhibidu o bua ka go tenega. O bua tsa lerato le nna Phakela. Maitsiboa o na le mosadi yo mongwe. Ke eng tsone tseo? Ke a mo latela. Go thata go tlhaloganya. A ke re o ganne motseni Phakela. Jaanong o ne o re a direng? Seatisi o botsa potso e maleba. Wena Seatisi, ke tla tsamaya ke be ke go tlogela. A o ntheditse. A ga o bone gore go diragala eng golomo? Go raya gore ga ke sepe mo monneng yole. Ga ke kae sepe le eseng. O ne a tshameka ka nna. Jaanong ntlogele ke mo latele kgotsa ke tla roga wena. Seatisi ga a batle go rogiwa ke tsala ya gagwe. Wa mo suthela. Makhibidu wa gwanta. O fitlha ko tafoleng ya ga motseni le morongwa. Wena sephinya sa ntšha. Makhibidu o totile morongwa. O lebega a tenegile. Wa reng? Morongwa wa araba a ema. Wa bona gore Makhibidu o tlile go lwana mo. O dira eng mo le motseni? O mo bone gore o na ipuelela mo go nna Phakela. Jaanong o be o taboga o mo phamola kere. Makhibidu o feleletsa ka go kgorometsa morongwa. Maitseo a makatsa motseni le morongwa tota. Ema pele mollo ikwena. Tlogela morongwa. O laleditswe ke nna mo. Motseni o leka go namola. O laleditswe ke wena. Makhibidu o a botsa. Ebile wa tswelela. Go raya gore o ne o tshameka ka nna Phakela. O nthaya o re wa nthata. Kante o maaka. O ratana le Kolojaneng. O supa morongwa ka monwana. Banna. A o lebetse gore o nkganne ebile o ntlontlolotse. A o se tlatla motseni. Makhibidu o botsa motseni. O tswelela pele ka gore a ga o itse gore mosadi ga nke a dumela monna le kgetlo la ntlha. Monna wa nnete o tshwanetse go dira ka natla go bontsha mosadi gore o mo rata go le go kae. Go dirwa jalo. O mo rata go le go kae? Wena o setse o mpontshitse gore o nthata go le go kae. Ga o nthate. Ka nako eo, Seatisi o raya tsala ya gagwe a re, a ko re tsamaye jaanong tsala. Bona fela gore batho ba re lebile jang. Didimala wena. Seatisi wa arabiwa. Morongwa, mosadi yo o ratang kagiso, yo o sa rateng ntwa. O leka go tlhalosa gore ene le motseng ga ba ratane. Ga a fetsa polelo ya gagwe pele sera se thasela. O bua eng wena? Makhibidu o bua a setse a kgorogela morongwa. O ne a nagana gore morongwa o tla mo letlelela a mo betsa. E rile a tumela. Morongwa a mo faphola marama a mabedi. A be a mo kgorometsa. Makhibidu a ruthagana jaaka kgetsi ya bupi. Ka bonako, motsamaisi wa lefelo o fitlha a tsamaya le badiri ba gagwe. Makhibidu le Seatisi ba ne ba ntshediwa ko ntle.
re tshwanetse go tsamaya le rona motseng. Ga ke rate mokgwa o re lebileng ka ona. Motseni le ene wa bona gore maitiso a fedile. Wa duela ba be ba tsamaya. Ke kopa o ntshale morago go fitla go game motseng. Motho wa gago a ka nkemela teng. Motseni o dumalana le morongwa. O sala morongwa morago ka koloi ya gagwe. Go ga morongwa ba laelana. Motseni o boela gae. O leka go robala, mme go thata. Dilo tse dintsi di diragetse ka letsatsi le le nosi. Maabane o ne a sena le kgarebe. Gompieno makgarebe a ne a mo lwanela. Go thata go tlhaloganya tsotlhe tse. O na le dikgwedi a leka go senola maikutlo a gagwe mo go Makhibidu. Gompieno Makhibidu o ne a mo lwanela. O ipotsa gore o tla dira eng ko tirong fa basadi ba ka lwana gape. Nako ya go tsoga e fitlhile, mme ga a robala. O a tsoga, a be a tlhapa. O ne a santse a ja difitlholo fa mogala wa gagwe o lela. Ke morongwa. O batla Motseni a mo pate mo tseleng go ya ko tirong. E rile Motseni a fetsa tsotlhe, a be a tsamaya go ya go ga morongwa. O fitlhetse morongwa a mo emetse. O ne a eme ko ntle ga jarata. Morongwa o ikemiseditse go tsamaya ka koloi ya ga Motseni. A ga o tsamaye ka koloi ya gago gompieno? Motseni o a botsa. A ga o dumedise gompieno? Morongwa o a araba. O tswelela pele ka gore, kgotsa ga o batle go tsamaya le nna? O a palama. Koloi e a dumisiwa, e be e tsamaya. Mo tseleng, morongwa o raya Motseni a re, Motseni, ke lekile go go bontsha kgatlhego ya me mo go wena. Ke lekile makgetlho a mantsi. O ne o sa ntebe. Go tloga gompieno, dilo di fetogile. Maabane ke go lwanetse. Ga ke a lwanela lefela e re ke go bolelele. O motho wa me go tloga jaanong. Mathata a ga Motseni a nna mantsi. O lemoga gore morongwa o apere borokgwe ebile o rwele diteki. Ga nke a apara jaana, o rata mesese. Go raya gore o ipaakanyeditse ntwa. Motseni o a tshoga. O tla tlhopha mang? Motseni ga a batle go dumalana le morongwa, mme o tshaba go gana. Jaanong o kgweetsa a didimetse go fitlha ko tirong. Ba tsamaile sentle. Ba gorogile. Ba be ba fologa koloi mmogo. Ba fitlhetse Makhibidu a eme le bokao gaufi le tafole ya ga bokao. Go ne go bonala gore ba bua dikgang tse di boteng. Ke kopa o atamele kwano tsala ya me. Bokao o bitsa Motseni. Ba atumela. Bokao o mo raya a re, ausi wa rona mo o rata go bua le wena. Nna ke tla le tlogela. Bokao o ba tlogela ba le babedi. Dumela Motseni. Makhibidu o dumedisa ka lentswe le le ko tlase. Sefatlhego sa gagwe
se bontsha boikotlhao. Gape o buela ko tlase ka gore morongwa o gaufi, o ba lebile. Motseni ga a dumedise Mmakhibidu, o santse a tenegile. Mmakhibidu o tswelela pele. Ke maswabi thata ka se se diragetseng maabane. Ke ne ke tswile mo tseleng. Bothata ke gore morago ga puisano ya rona maabane Phakela, ke ne ka naganisa seo se buileng, mme ke ne ke nagana gore re tla bua gape. Ke ne ke batla go fetola karabo ya me. E rile ke bona o ntshitse morongwa, pelo ya me e nnile botlhoko. Ke sone ke dirileng se ke se dirileng. Ke ne ke nagana gore ke tla nna le tšhono ya go ratiwa le nna. Ke kgale ke le nosi jaana. Ke a itse gore ga ke a tsiboga sentle, mme e ntshwarele tlhe. Ke a ikotlhaya. Mmakhibidu o bontsha boikotlhao. O letela karabo ya ga Motseni a lebile fatshe. Motseni o a araba. Le fa o ntlontlolotse, ga go thuse sepe go tshwara sekhudu. Ke solofela o tla bona moo. Nna le morongwa re a ratana jaanong. Ga ke batle go mo utlwisa botlhoko. Ka jalo, nna le wena re ka se ratane. Ke solofela o tlhaloganya. Mmakhibidu o a itse gore o tshwanetse go ineela. Le gale, o leka la bofelo go tlhalogantsha Motseni gore ba ka siamelana. Motseni o gana go utlwa. O tlhopile morongwa jaanong. Motseni o tlogela Mmakhibidu a eme teng moo. O a tsamaya. O boela ko go morongwa le kgarebe la gagwe semmuso.